Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu In mares cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su botzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Minutos cantu gira su rellozu Giolina in sa cala de Puntorzu Giolina in sa cala de Puntorzu Candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni in culu cudda Sa tontesa t'at allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mamai No m'intri in conca assimbillai A cuddus chi abarrant a l'abetai. Ovodda, bellu logu a mesu 'e su granitu 'e su padenti. Basca spistiddadura oi de primu mangianu, ita acadessi a is duas de megama. E custu camion ca trigat a si preni, ma cantu pillas depint fai? Ant a spaciai? Fortzis. No ddoi at prus logu. Eh. Ita chi mi scudu a conca a solu cun custu arrogu de orticu, parit ligeru. Umm, tentzionedda, depeus carrigai ancora, eus a lompi a celu. Custu custu tenet totu s'ischina, custu est gardone. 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 E nde podimus unu pagu. Quando si cointadu de sughero, de de gardone nde faghet prus pagu. Una coppia in ottobre de ortigu nde faghet otto o noe quintales, de cartone no lu faghet. Mi l'apo natu vint'annos e mi sa che distinghi su su forticu de su cartone. Lui, ti conviene darglielo in mano a lui. Dagli in mano a Giampiero. Ehi. Allora. Ti fa pagare a sola. 30 euro. Pagare gusti di più. Non l'ha da bastare 40 sopra. Eh. Mi pare a me pure. Io se, se poco ponerle no, porque por ritmo. Questa che è l'uguale. Affrontare, non ci Ormai è. Ormai che Ja hemmo la tutto. Poi vanno prima. Ormai non mi sono la possibilità di fare. Pagare i gusti di più. Non l'ha da bastare 40 sopra. Eh. Ormai è. Ormai che Ja hemmo la tutto. Poi vanno prima. Ormai non mi sono la possibilità di fare. No, porque te rientrando mi tipo. No, piuttosto che barro su giocando a me. No, porque te rientrando. Qui già mi casca il No, usted de Ah, su. io so che vuole impostare di più. Molto meglio Dai, Giampiero. Giampiero, quello in piano. Va, basta. Che los traballat chimbe euros oje. Buscaudia. Civile. Meno male che c'aveva questo, se non c'aveva questo era sicuro che la pianta era morta. Eh. Sicuro e serviva che con lui non benni. Ma non bene. Invece chi tene su forticu crompiu namos, maturo, crompiu namos, maturo, perde su forticu ma non perde sa pianta. La moglie da battere non la può caricare, l'ho fatto lì. Oghendi su forticu non mi pàsiu. Est una tenta cussa 'e mi frimai. De aici su coru miu, de aici su coru miu, T'intendu arraspiosu a traballai. T'intendu arraspiosu a traballai. Me su parenti 'ollu abarrai. Deu traballu cun coru sinceru. Ma su fillu miu non li torrai. S'anima si frimat s'agatat beru. Ma abarrat feti de ddu bisai. O fillu torradinci a sa terra. No cumprendu ita fais ingudei. Mi parit sempri una gherra, mi parit d'essi in gherra, mi lassas su coro asuta 'e su pei. Mi lassas su coro asuta 'e su pei. Oghendi su forticu no mi pàsiu. Su sonu 'e sa siguri m'annùgiat. Mutimus s'abba. Feti su coru miu, feti su coru miu. E moi est pagu frisca, no? Poita seus in austu, in austu est prus prus pagu frisca. Eh in austu sempre. Aspetta. Lasciami stare, io sono fa. Dai, io torno. Facili. Tocca essi precisu, no? Eh, non fait. Luca. Eh. Andando est. Olande che su tempus de che lassare. Quindi a custu si torrau a biri frode Giacomo. S'isfiatu est de su campu. Balla, bella sinfonia custu arretumbu, custos sonos 'e sa siguri a dda scroxai custa mata. At essi bellu a ponni a dda registrai totu dda poneus in musica. Fai! Sempri prus grai est. Mancu mali non m'ant postu in sa siguri. Depit artziai in artu puru, ti ch'est s'idea. Deu fadiu calchi atteru, deu fadiu custu, a minoreddu. Bellu traballu fadiosu, finzas in sa scava a traballai aici. Nico, quel taglio pure me lo portare. No tengu gana mancu de cantai, tocat a risparmiai s'airi innoi. Oh, ma est ses mesis seus connotus, poita issu depiat recuperai matematica cun cosa mia. Eia. Vai, vai gatto. Noi. Infatti non creo chi ddoi at meda. Certu, cussu chi c'est de fai. Ah? Finita la stagione, allora facciamo festa. E poi si è capito. Allora io depet essere prus sbrigativu cando ti pones a tira dai. Como ja ora padre si sta a cortu pezzamene ah? Dd'apu lassau nas. Eh. Ite su pezzamene? No, mettili qua. Aundi? Ite su pezzamene? Eh, est arrogu piticu. Eh. Tami depu fai unu giru. Custu puru. Lassa. Tando Lu, ite t'est partu oje? Eh, sa primu 'orta in su padenti po mei. Eh. No apu mai traballau. In su campu isportivu non dd'atzapas su berzo no. Eh no, mi parit ca no. Tocat de andai a los chircai in cabanisso. No, est stetiu bellu meda. Po mei cumenti a musicista, artista, scisi, sa is sonus de sa seguri a tempu, papam patapam pim pom cici bum, po mei fiat giai narendi medas cosas in sa in su ciorbeddu in conca e duncas tenemus sempri su su disigiu de de dda de registrai e mancai fai fai calincuna cosa de. Ma ant cumintzau a che nd'at ai migliaia, che 'olat sa fantasia de sa musica. Cussu dromit a sa conca. E non dromit meda no. E non dromit sa noti puru. Purtroppo Su traballu est custu e tocat de. Deu pentzaia chi fiat prus ligeru cussa custu materiali, eh, depu nai sa beridadi. Andu si bendet est lepiu, andu si portat purtroppo pesat, ma andu si bendet est lepiu. Aberu eh. Eh, ma andu tocat a traballare. Però già già no ti ses inchietau meda, a sa fini no ses stetiu distrobbu. Eh, insomma, no est sia gai perfettu, eh, ca Cumenti nai. Eh, ca c'at lassau petzamini, eh, ca c'at lassau sa tavula intrea e. Eh, già ses su suncu, po unu chi t'apu lassadu. Eh, deu campu de cussu mi. Eh, capi? E ita 'olis nai immoi ca. Eh, po stai unu pagu prus atentu, eh, no est chi. Po traballai che traballas puru, ma unu pagu atentzioni. Tui magari, mancari est abituau prus in logu de iscola e de roba gai, ma sa foresta est totu un'atera cosa mi. No poi non tenimus sa laurea, ma però tocat de de istai atentos gai totu. E tando no no bastat nimancu bint'annus po mei. Eh in bint'annus giai che damus puru sa laurea. Bah, ascurta, deu seu meda passientziosu, però calincuna cosa dd'apu fata, no est chi. Eh, as traballau, ti ddu nau deu, at impegnau unu pagu in prus candu. No seu bravu meda cun is lancius, eus biu. Eus a bellu a bellu giai at imparau s'aturu e imparas tui puru. No apu scutu nisciunu. E puru, e puru. Però su cambiu est chi amus garriau gai totu, as bidu? E certu. Nos azudan sos mezos e giai cando benit sa tecnologia benit po totu, no est benit po unu setore ebbia. Però a boare forticu po su momentu totu a manos. E poita tui nas ca sa meccanica no podit agiudai cun sa cun sa ragota? Ja azudat meda, no as bidu mezos chi arribant totu mezos a doppia trazione, 'olant puru su logu malu, ma a boare a che tirare su forticu 'e s'arbore totu a manos, totu a segure, po su momentu b'est puru carchi machinariu ma non cumbenit. Poita? Non cumbenit a istentat prus de sa segure. Istentat de prus cumenti a tempu. Poi b'est custu machinariu chi segat ebbia. Istentat de prus de tempu, però a su mancu est prus prus pagu fadiau a a su noti, cun sa schina. E cando andas in palestra, custa no est una palestra, cando andas in palestra poi pagas puru E innoe ca est palestra e mancu pagas, anzi ti pagant, o no? Deu non ddu sciu, non seu mai andau, però sciu ca est aici, già tenis arraxoni. Ascurta, però po movi sa machina po arribbai a su padenti cun caladas e atziadas est meda dificili puru, cioè a sa fini sa sa segura est s'arma est su s'aina mellus po fai certas cosas. Cioè sa machina podit cabai in cussa in cussa atziada chi eus fatu. No, sa macchina. Sa macchina po po circai de dda Sa macchina de dda segai. Est totu carrigada a coddu, est totu elettricu, tenit unu chilu, ma segat ebbia. No est dopu chi est segau chi bolit ogai totu. Est a pustis serbit gei totu sa sicura, totu. E giovaneddus ita nde pentzant de custu traballu? Is giovaneddus ne comente a tue, non lis agradat. Lì lu dite mai nà, pentzava chi fut prus lepiu o no? E invece unu pagu de de traballu b'est, però totu non podimus tennere in sa vida o no? Oh medas pentzant chi siat chena de prus su traballu de de bogare forticu, però cando est a muta giusta e tenet s'abba S'abba, praticamente li namus s'abba nois, ma alla fine dei conti est la ninfa chi tenet su perzu. E nosu dd'eus fatu in unu mesi ca no si fait, naraus. No, che zai che zai stringhende sicche, cumprendi? Che semus zai colande sicche austu. Fiat prus simpli a ddu fai a su mesi 'e làmpadas. E su prus chi andat, eh, prus chi tenet. A maju puru. Maju e làmpadas e tribulas puru, tribulas puru traballas bene a est artziande s'abba a sa corza e. Però calincuna cosa est bessida, dai. E insomma, tropu tempus e tropu taglios. Non ses mai cuntentu tui, eh. Eh no so mai cuntentu. Purtroppo cando perdes tempus no agradat ne a mene ne a sos ateros, o no? Soprattutto cando pagas. Cantu est ballendi immoi? A sa fini apu biu ca ses pighendi totu, arrennescis a a pratziri su su matedu a una parti a s'atra, arrennescis a traballai totu, cussu de prima, de segunda, de terza, podeus nai, sa variedadi, sa callidadi de de su suergiu est est garantida ca ti dda pagant a sa fini, nci arrennescis cun cussu. Po su momentu semus galu immerciande Nenzigoi chi semus traballande. Amus connotu tempos menzus. Mancai prima però no ddoi iat sa frantumatzione, po nai, la macinazione. No, no, Si fadiat prima puru. Ah. Però como. E ita fadiat prima cun la cun su cun su prodottu de macinatzione, ita fadiat? Immoi fant pannellus isolanti. No, puru cun tappu. Ah, e, e, e poi ddu traballant a trota po fai tupacios. E como magari su amus carriadu ja su cambiu fut totu cardone e no cussu no no andat totu a a edilizia, soprattutto a isolamentu. Però poi b'est sa macchina puru de forticu, cussu faghet custu microgranulo e e andat totu a fagher tapos E praticamente cussa est sa concorrenzia in casa. Poita? Poite che lis pigant una fita manna de mercau a su tapu naturale, custu microgranulo. E custu microgranulo est segau a molia fine fine, ca arrennescen a lu a lu pulire e che li moet totu sos sos fracos, totu sos odores chi podet tenner solu cando est brusiau no che lu moet, però totu sas ateras macchiature chi podet tenner su verzu ateros podet tenner su forticu no, che li ispulit totu, su microgranulo, invece su tapu naturale no non ch'arrennescet. Cando tenet custu TCA, praticamente custu TCA si format cando, soprattutto lu creat umididade chi tenet in mesu 'e boscu, cando mancari non b'est boscu TCA non nde b'est. Ma si de comente si pretendet sempre unu tapu prus su forticu depet tenner prus annos, prus tenet annos e prus si creat custu TCA, cumprendi? E cussu su chi cando cando tiras su tapu e ti narat sa di tappo su binu e poi totu sunt abituados in cussas cantinas a ghetare sas gurpas a su binu a ghetare sas gurpas a su tapu, invece mancari podet esser puru unu s'issetta a incaboan su binu, chi no est pulia bene e e ti fragat su binu, però sas gurpas sempre a su tapu. Qualunque cosa podet tenner su binu cando ch'est in su mercadu, sempre sas gurpas a su tapu. Immoi custu chi eus carrigau custu mengianu a innui arribat? A innui lompit? Cussu deo como lu so daende a una ditta innoghe in Abbasanta e e benit moliu e faghent custu custa granella chi andat quasi totu a fagher su cardone però eh custu amus carrigadu totu cardone oi. As biu chi t'apu connotu a sa fini. A forza 'e tempus. Ascurta e. Non ses malu eh, che distinghe che distinghes zai su forticu de su cardone. Cantu at essi stetiu, coranta quintalis de prupuru? No, no, su cardone est prus voluminosu e pesat prus pagu, una macchina 'e cardone pesat prus pagu de de su forticu. De cantu tempus ddu fais tui custu traballu? Deu praticamenti apu iniziau fui in terza media, cantu tengu unu pilocheddu in terza media, su setantotto, duncas che so belle chimbant'annus in custu Si si si. in custu settore, prima mi at babbu, poi a bellu a bellu, a bellu a bellu m'est tocau a mi pigai is responsabilidadis mias. Est stetiu babbu tuu a ti mostrai su traballu? Ei, issu puru si l'at imbentau cando che so benniu deo e praticamente cando propriu iniziau a andare est cando l'apo afiancau deo e a bellu a bellu amus traballau puru paris meda tempus, como so faendemila a sola e però nde bolet. Prima narasta ca ca is giovaneddus tenint timoria cioè tenint timoria, tenint prus est discansosu po issus a fai unu unu traballu aici po po sa Po sos giovanos po sa fatica po sa pesaria. I depet pesare 'itzu a su manzanu cando ses giovanu t'agradat de che moer a ziru e però su chi li ponet passione a custu traballu poi non mollat prus No l'agradat mancu a nde fai àteru. E certu, sa passioni est s'arrespetu de sa natura, de cussu chi ses fadendi. Custu est propriu unu traballu naturale. Eh, ses aintru 'e su padenti, sa mata scisi ca a sa fini at a arrennesci a si pesai. Sa prima a rispetare est sempre sa mata. S'arbore la depimus rispettare, a l'amus atzapada, e comente l'amus atzapada la depimus sighire a torrare a donare a chie benit dapus de nois o no? Chie benit dopo de nois depet atzapare sa pianta o no? No est agradada a nois a atzapare sos boscos fatos e pentzo chi agradet puru a chie benit dopo. Is matas chi eus fatu oi in cantu tempu ant torrau a bogai sa su materiali chi poi eus pigau? Lu torrat a bogare cada annu, però nde bogat unu Cantu podit essi, dus, cincu centimetrus? No, cincu centimetrus, cincu centimetrus non lu faghet mancu in degh'annos, anzi nde b'est puru Millimetri. Fina a chimbe centimetros in degh'annos, però cuminzat a no esser forticu bonu eh, forticu bonu po andare bene depet fagher tres centimetros in degh'annos, una mata chi est in su momentu est produtiva e siat puru in terrenos in terrenos malos, a su forticu bolet prus in zona de de terra lanza. Tui as biu sa diferentzia de candu sa terra est prus lanza o prus pagu? Naraus, fintzas fintzas funghi ca podint podint cumpriri sa mata de basciu de s'arrexu, dal colletto, e poi sunfriri de prus, oltre a sa callidadi de sa. Beh, custu TCA chi furemus Cussu chi narasta prima, eia. Est unu fungu mi Est unu fungu chi li fait a mata s'umididadi, su tropu umididadi li fait. Poi su forticu bonu prus artziat in artu in su padente e prus est forticu bonu, prus 'alat in basciu a inca tenet abba meda e prus est sempre forticu malu. As biu diferentzia me is annus, de candu est cumentzau in su setantotto a oi? Eh, ma meda diferentzia. Cioè sa mata t'agatat. Sas proprias partidas, sa propria tanca, prima mi dabat ad esempiu su sessanta po chentu de de forticu bonu, de forticu bonu, oje ti dat su trinta su baranta po chentu, sa calidade at dadu meda in totue. E is personas de Ovodda ita ndi pentzant de custa de custu traballu? Cioè ddoi at genti meda chi ddu traballat? Tui cantu cantu personas tenis po po traballai tres mesis? E nois semus una bindighena, una bindighena de pessones. E faghimus podimus. Nde podimus ponnere ateras puru ma non s'atzapat non s'atzapat zente unu pagu cualificada. A sa zente li a bellu a bellu chi andat su tempus, no est chi podes andare a chiunque li das una segure e no seguru non ti nd'apo dadu a tue oje, t'apo postu a arare o no A bellu a bellu chi arribat puru a tie No no non mi dda non mi dda infiu, apu biu ca A bellu a bellu aumentat su tempus Siguramenti custu ndi sunfrit meda. Deu so sonadori, scusemidda, e chi chi non podero beni custa custa parti de su bratzu cumenti fatzu? Deu puru mi l'apo tentà ca so unu sonadore, ma non m'est non m'est andada bene mi non m'est andada bene. Nicola fiat su prus piticu de sa de is piciocus chi ant traballau oi. Tenit bintiset'annus. A issu ddi praxit, impatu giai tranquillu cun sa scuri puru. Tenit su fatu suu. Bellu bellu issu puru est piandu manu. Puru apicau in sa mata. No est de sa prima dì piat sa segura, eo ca giai tres annus como sa segura e bellu bellu giai. Prima depes bennere a unu pagu depes trasportare, che bides unu pagu sa situazione de de comente funzionat su traballu. Poi deo manu manu pio una pessona zovana e la no est de sa prima die li dao sa segura e lu ponzo a tando soprattutto a su manzanu cando iniziamos a traballare anca sas matas sun galu acanta a su camminu, b'est pagu trasportu e tando sos prus zovanos mi lu pio unu a bellu a bellu, faghimus una paja 'e oras de de estrazione mancari sa die dopo nde pio un'atteru de custos prus zovanos chi tenzo sempre trasportende e a bellu a bellu bio manu manu chi lu bio chi est pagu pagu prus attentu e ite li nana, li fatzo fagher prus oras e a bellu a bellu che lu che lu fatzo bogadore. Certu, comente depet essi. Poi mancari poi piat s'atteru li gai totu lu sirghit si sirghit a bennere a a a custu mestieri si ch'atzapat a bogadore chentza mancu si nd'abizare. Pagu oi e pagu cras e poi poi li benit a traballare puru totu sa die. Però a andare a pigare unu a addobbare totu no no est po nois. Ripeto, comente nos est agradadu a nois a atzapare sos boscos fatos e mannos e puru a chie benit dopo los depet atzapare integros e. E cussu est su prus importu de custu, certu. A sa protetzione de sos boscos, cussa cosa printzipale segundu mene de unu chi tenet passione de custu custu mestieri, poita sa tutela de unu boscu, nois unu pagu istamus atentu po cogos, pulimus unu pagu sos caminos, anca andamus in foresta a che bogare custu, nois in totue arribat s'isfaltu E duncas sos caminos los depimus tenner sempre unu pagu pulios e e los pulimus nois cando cando andamus a bogare s'orticu. E poi faghimus sos corros chi fogu non nde non nd'istupat mai, però a bortas serbint puru custos caminos, avvicinat un'autobotte, unu tilinana, unu che morrit unu fogu, unu incendiu, cando cando sutzedet Ripeto, faghimus sos corros, però sutzedet, e però sutzedet. E duncas semus puru, namus, custodes de de custos boscos. Su padenti, ah. Poita ddoi at mata de ca ca ndi bogat materiali prus bonu e atra no. Sa cosa naturale est naturale, est naturale po totu. In terra b'est s'erba bona, nachi s'erba bona e nachi s'erba mala, mica lu detzidimus nois de fai solu trifozu o de fai Che totu est su s'arbore. Cambiat de zona a zona cambiat meda eh, cambiat però est una cosa naturale e segundu mene est puru s'acididade de sa terra chi creat custu fatu, ma a bortas b'est duos suberzos, ant a pare, paret tenzan sa propria arradighina, unu est bonu e unu no est macina netta no at Poita ti nana, poita ca est goi, no, segundu mene no l'ischit nessunu. No est chi scudit su soli, no est chi est. L'aviamus urau e l'aviamus fatu diventare totu bonu, invece non ch'arrennessimos. Però cambiat meda de una zona a s'atera, poi ti lu nende, cando tue partis de unu in d'unu 'unzau no, in d'unu padente, in zosso anca est prus acanta a s'erriu, a s'abba, est sempre prus malu, manu manu chi artzias in sa terra est prus bonu, sa terra sa terra nois li namus terrachine no, diat esser terra prus mala, eppuru su forticu est prus bonu. E si biet diferentzia de de matas ca ca si pesant in su granitu e in su scistu Funt drivessas o sa mellus parti est sa metessi cosa? Eh, lì ti nau, in s'ischistu nde nd'at pagu, quasi non nde b'est pagu. Pagu, beru. Orticu. Ddoi at prus làndiri, ddoi at prus ilixi, elighe, in sa in su scistu. Segundu mene in totu sa zona nostra est sa mata prus forte chi b'est, si che incominzat a che pigare umpre a manu. Beh, est sa prus comuna puru in Sardigna, ddoi at pertotu. Soffocat totu e su su perzulu si lu l'annientat in mesu mi, in mesu 'e boscu, s'elighe istupat prus dritta, cartzat a pitzu lu soffocat e si siat, si siat su Duncas naraus ca duas matas chi tenint sa propriedadi de de ilixi, elighe e de orticu chi ddas lassas a pari, dda prantas in su propriu momentu, ndi bessit prus forti sempri cussa. No, no, s'elighe est prus forte meda de. Si dda papat. Si, mancari una campan totas duas, però si de comente s'elighe si che prendet in totue, artziat de cada parte e su su suberzu lu soffocat in mesu, lu siat comente parte che li papat de de radighina e incominzat a che li debilitare, poi si ch'artziat prus in artu lu lu siat. Tui candu nas acididadi de sa terra est su pH ses narendi. Ma si s'orticu si non tenet una certa acididade sa terra non faghet, b'at una zona chi non faghet po nudda s'orticu E segundu mene est li mancat carchi carchi cosa a sa terra, bidu chi non faghet, però a zona chi faghet andat solu forticu e. Como chi tue andas a sa zona de Alai de Buddusò chi segundu mene est una de sas menzus zonas in Sardigna de E ingui ddoi at granitu. De forticu bonu. Però tue andas e badias a sa terra paret arenatzu, paret no est terra prena de tilinari, puru su forticu fait bonu, prus est terra bona e prus su forticu paret chi atzat chi atzat malu, boh. E una borta, po bona sorti, mancu mali ddoi at terra a sa fini, si pesant beni. Ma tenimus unu unu tipu 'e forticu boneddu puru, però non che dd'est tropu piande su buscu, non s'est frigande poita sa zente est isparia de su monte e no. Torraus su contu. Torramus sempre a cuddu contu. Si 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 si. Su sas tancas de orticu si che sun prenende de de elighe e est sempre diminuinde sa calidade. E a chini narat chi chi ses fadendi u' dannu a sa mata, poita mancai dda scrafis e dda asuta de sa. Nois li namus iscorza. Ddoi at calincunu chi ddu narat. Sa mammina e non la depes toccare, assolutamente non la depes toccare. E dd'apu biu, certu. Ma purtroppo tenes in manu una segure ca est dannu chie tenet una pinna in manos prus de chie tenet una segure mi. Cussu abarra tranquillu. Omine gai no. Deve essere ingegneri cun sa pinna at fatu dannos prus de chie tenet una segure po andai. Fortzis prus dannu puru. E apuntu. E de s'orticu chi apu chi eus biu u' pagheddu abruxau e lassau ingue ita ndi pentzas, cioè candu est sutzediu e. E purtroppo, ripeto, sutzedint prus incendios. E sos incendios tando si atzapat su s'orticu unu pagu crompiu, s'incendiu perdet su s'orticu, però sa pianta abarrat integra e poi la depes torrare a pulire un'atera borta, cussu che li depes moere, su forticu brusiau, cussu est propriu s'urtima s'urtima orroda, su forticu brusiau non balet a nudda. No andat in cummerciu, mi. Si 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 si. Non tenet commerciabilidade. A sa fine una una prenda bella de de su territoriu de de Ovodda est ca a sa fini su controllu 'e su padenti, sa genti chi ci traballat, sa pulizia, de allichiriri, de fai de ammanigiai su padenti po atividadi cumenti sa tua est a stravai su territoriu, est a stravai sa sa terra anca bivis, poita ddoi at logus anca is atividadis funt sempri prus pagu, in su padenti o in me is otus e anca ddoi at sempri de prus custu Sa mancanza de su traballu. Custu traballu de su fogu. Sa mancanza de su pastore, a mi nd'at sempre prus pagu pastores sempre prus pagu bestiamene. Su boscu diventat sempre prus prus tipiu, prus prus poita no intrat bestiamene a a lu pascere, a non ancora trattori, invece custos boscos chi non chi no est unu pagu apretau de de bestiamene su su boscu caet a dismisura. E poi tocat totu a nois unu pagu a pulire, soprattutto prima cun s'amminu, poi a curriu de de sa pianta, la depimus pulire, a si nono prima 'e tutto est una sicurezza de chie est traballende, traballare in sicurezza e zai su primu chi pretenden oe totu sas istituziones a traballare in sicurezza. Poi. Ripeto, sa mancanza de su bestiamene. Una borta chi est pulidu su bestiamene sighit a papare sempre in cue e abarrat unu pagu prus pulidu. Invece mancande su bestiamene torrat a fai sempre su sottobosco a dismisura e tando depes sempre tue a pulire e a fai e ti li naro. Ascurta, ma ddoi at cancunu chi narat puru ca candu candu nosu puleus sottobosco ddoi at prus bestiamini, seus narendi, seus fadendi una cosa contro natura, aspetta eh, no t'incatzist, 'ollu nai, seus boghendi sa biodiversidadi, cussa chi mancai cumbatit su TCA, cumbatit is funghi, cumbatit is cosas ca ca ti strobbant de prus. No, lu lu creat su, poita si anca b'est su sottobosco su terrenu abarrat prus umidu totu s'iberru, totu su beranu cando b'est, e cussu est chi creat su fungu a a sa mata de a sa pianta, e a pianta e poi a sa su s'orticu li namus manzau, però in pratica est unu fungu chi tenet e ifragat su Nci ndi funt diversas, ddu intendu a fragu puru Nci ndi funt diversas tipologias de custu fungu o est su principali cussu chi m'as nominau? Como tenene custu sempre in manos, deo no est chi soe intendo lumenai sempre custu custu TCA chi est su s'italiana principale de de su fragu de de su tapu. E cussu nos nos degradat su forticu bonu, a su forticu bonu poi faen custos tapos in microgranulato, los samunan bene, dan puru trint'annos de garanzia, trint'annos chi non ti fragat su binu e ti lu 'izzit perfettamente bene, invece unu tapu naturale non lu podes dare totu custas garanzias, e tando como tenimus su comente si narat su Sa concorrenza in casa cun custu microgranulato chi est sempre fatu de de orticu, poi lu faen de orticu malu, a su tapu naturale a s'anca, cumprendi, mentre prima fut unu pagu prus su silicone chi però cussu ch'est unu pagu eliminau. Tui ita ndi pentzas po su benidori, nci at essi prus prus barrancus, prus problemas po custas cosas? Siguramente B'est sempre prus bosco e sempre prus ite li nana, at a esser sempre prus prus ite li nana, però cun custa unu pagu de custa tecnologia e chi arribbamus a a samunare su tapu bene boh s'andat su tempus carchi cosa s'at a imbentare, o no? Segundu tue? Est boh, naraus ca da da meda tempus teneus u' acceleradori po totu, in cussu in su traballu in su me s'arti, in sa cultura, me sa me sa vida, puru candu candu nas propriamenti ca mancai meda giovunus non bolint traballai puru poita est stentosu, poita est fadiosu, est ca ca eus biu sa generatzioni mia ma is ateras puru ca ca funt arribendi e ca sa ca mancai a bortas traballai de prus o traballai cun prus fadiga no est no ti torrat a contu, est no est chistioni sceti de torrai a contu de portai dinai a domu, certu ca nci depit essi custu puru, poi totu is esempius ca teneus nosu est de unu mundu diferenti chi andat ainnantis sceti candu chi fais dinai e duncas in custa cosa nosu nci nci arrueus aintru, no, deu a mei praxit puru sa poesia de de abarrai abarrai a traballai meda, unu traballu fadiosu, tenni prus pagu dinai ma mi intendi beni poita seu in una in una situazioni ca mi ddu permittit, però nau puru ca fortzis in Sardigna a bortas seus teneus prus sorti po ddu fai e mancai in aterus logus no fait a ddu fai e e chini su sardu chi chi mancai nci imbruchiat in custu ragionamentu E a bortas no bidi cussu chi chi portat a domu e e sighit a circai una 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 ricchesa ca ca podit arribbai sceti de foras e che no est sceti umana ma est prus de prus puntat a sa a si preni sa busciaca. Is esempius funt stetius diversus, tui as tentu esempiu su setantotto chi fiat meda diversu da cussu chi chi apu tentu deu, ma no po po poita babbai miu est diversu Poita babbai miu arraxonat cumenti a tui, nc'at a mancai atru. Est est propriu una una cultura, cussa agricola, cussa de sa terra ca est ca est cumpratzida. Mi nci biu meda chistionendi cun tui, chistionendi cun d'una cun d'una bidea ca tenit babbu. Però biu puru ca totu is generatzionis ca funt arribendi. Che che si funt funt boghendi a pillu, naraus, si funt ponendi atza, tenint esempius drivessus e custas cosas no dd'acetant prus. E no est no atzetant prus, pro fortza s'ant a adattare issos puru a su tempus, comente benit su tempus e comente benit su traballu. Si si podes traballare in unu settore soprattutto naturale, ca custu est unu traballu propriu ses in mesu 'e natura dae cada die, no no est respiras fraos de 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 nessun genere, pruine de de custu est totu una cosa digeribile, puru si pagu pagu 'e pruine caet su s'orticu, est una cosa digeribile, mentres invece deo apo traballadu puru in edilizia e sos pruines chi apo chi apo ingurtiu cussos non los disizo prus. Tue as fatu edilizia? Edilizia apo fatu. Idealmente custu est unu traballu stagionale, abarrabo sete oto meses frimmu Incomintzau cando fui pilocheddu a fai su manobru, finas a candu mi che so atzapau faende su muradore, poi finas calchi ateru muradore est benniu a m'azudare, ite li nau, a unu certu puntu fui quasi faende prus edilizia chi no chi no forticu. Poi a unu certu puntu at tocheddau su motorinu e tando apo depiu seperare, unu o ateru, duos mestieris non podia sempre, e tando che so abarrau faghende su forticu e apo piantau s'edilizia. Traballas fisicamente prus, però est una cosa prus sana, prus prus naturale, m'atzapo menzus faende custu e segundu mene naturale prus de custu non bi nd'at, e sanu. E certu chi t'aconciasta cussu camion pagu pagu, totu su fumu chi bogat. Est est aconzu su cambiu, como lu bande su mere cando li tocat de addobbare totu sa die a segure, o no? Certu, mancai aturu, non brullendi. Bides chi abarras innoe, tenes una bene de seguru, traballas in su forticu, semus sempre in chirca 'e calchi sonadore bonu. E nci apu a pensai po su duamillabintises, immoi A maju tocat a torrai a cumentzai, o tenis traballu immoi puru? Calincuna cosa de fai sempri. Traballu mancat, e gana de traballare non b'est, traballu b'est sempri, mancari podet esser prus pagu redditiziu, però traballu ja bi nd'at. No no, est po cussu chi mi ndi fui subitu de tui. E tue ja ti ponimus ja ti ponimus a sonare tando. Eh cussu si mancai. No mi depu fuiri poita crasi apa essi da Eh mi, da unu cumpaesanu cosa tua, Michele Ladu. Ah, tando Eus a biri su su cammellu, Rodolfo e s'ateru, fortzis ddu connoscis tui mellus tui puru. Ite 'ezis po lu batiare tando cras? Eus a biri. M'ant nau, m'ant nau ca Micheli sonat puru, duncas una sonadedda siguramenti dd'eus a fai. Mega chi 'osidda sonat puru Micheli. Semus una bidda 'e artistas innoe. Bella aici. Ahi Tui puru depis ponni immoi. E mi so giai postu, ma mi ch'at tzuchiau su maistru. Depis pasiai pagu pagu candu ses in su padenti, tranquillu, candu tenis dexi minutus, poi at a diventai mes'ora, poi un'ora, e in logu de torrai in bidda a bufai sa birra, abarras ingui, ti studias su strumentu Ti càstias unu video in YouTube. Giai apo provau puru ma m'agradat sempre prus sa birra. Oghendi su forticu non mi pasiu Est una tenta cussa 'e mi frimai De aici su coru miu De aici su coru miu Dd'intendu arraspiosu a traballai Ddu intendu arraspiosu a traballai. Su parente. chi 'ollu abarrai. Deu traballu cun coru sinceru. Ma su fillu miu no li torrai. S'anima si frimat s'agatat beru. Ma abarrat feti de ddu bisai. O fillu torradinci a sa terra. No cumprendu ita fais ingudei. Mi parit sempri una gherra, mi parit d'essi in gherra, mi lassas su coro asuta 'e su pei. Mi lassas su coro asuta.